Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аусутә еиԥыларақәа, аиқәшаҳаҭрақәа, анапырыӡырҩра, апроектқәа рылацәажәара. Аҟәа имҩаԥысит аабатәи Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум. Аихшьаала ҟаҵоуп, иалкаауп ԥхьаҟатәи апланқәа. Аԥснытәыла ахьшьара аминистрраҿы имҩаԥысит инарҭбаау аилатәара. Агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны адунеи аԥшӡа Ксениа Сухинова Аԥсны дыҟоуп. Аҟәа имҩаԥысит аабатәи Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум апленартә еилатәара. Еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны Урыстәыла рекономика аминистррақәа. Уи рхы аладырхәит 350-ҩык инареиҳаны ҩ-ҳәынҭқаррак еиуеиԥшым реиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Афорум аусура далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аилатәара аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аабатәи Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум хықәкыс иамоуп аусура алҵшәақәа реиӷьтәра, уи амҽхак арҭбаара. Иара ҳҳәынҭқарра аекономикатә ҿиараҿы иааннакылоит ихадароу аҭыԥ. Ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара напы рыҵаҩуп акыр аиқәшаҳаҭрақәа атуризми ақыҭанхамҩеи рхырхарҭала. Иара ҩ-ҳәынҭқаррак рекономика шьҭнахуеит, иарҿиоит. Афорум иалахәыз бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо апленартә еилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Восьмого Абхазо-Российского делового форума в Абхазии. Состав участников форума не менее представительный, чем в предыдущие годы. И это, безусловно, является свидетельством его значимости. Уважаемые гости, мы очень благодарны и искренне ценим ваш интерес к Абхазии. Мне приятно это подчеркнуть, и я считаю, что это очень важно. Наша страна открыта для конструктивного диалога, направленного на партнерские отношения. Мы готовы к совместной работе и реализации взаимовыгодных проектов, выработке мер и сотрудничеству в преодолении ограничений и препятствий для более глубокой интеграции экономических отношений Абхазии и России. Только вместе, объединяя усилия, мы сможем обеспечить устойчивый рост сложившихся торгово-экономических отношений, обеспечить увеличение взаимной инвестиционной активности, освоить новые перспективные направления взаимодействия и справиться с вызовами современного мира. Аилатәараҿы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит аусеицуразы Аԥснытәи апартниорцәа Урыстәыла аҿаԥхьа урықәгәыӷыртә рхы шаадырԥшыз. Жәларбжьаратәи анаплакқәеи ҳҳәынҭқарреи рыбжьара ицо аусеицурақәа ирылҵшәоуп 2017 шықәса аԥҵарамзазы раԥхьаӡа акәны анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа. Аилатәараҿы иқәгылаз Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу афорумқәа Аԥсны аҿиаразы ицәырҵуа азҵаарақәа рҭак шыҟарҵо. Аилатәараҿы анапы рыҵаҩын Аԥсни Ивановтәи аобласти рхәаахәҭра ааглыхратә палатақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа. Уи рнапы анырҵеит дара рхадацәа Геннади Гагулиеи Леонид Иванови. Иара убасгьы рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи рфирмақәа рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Есышықәса аусҭгылаҩцәа рыбжьара имҩаԥысуа аконкурс аҿы зҽалызкааз анаплакқәа рхаҭарнакцәа аҳамҭақәа ранашьеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Иалыркааз анаплакқәа иреиуоуп Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи, амобилтә еилахәыра Аҟәафон, иреиӷьу апансионат ҳәа ахьӡ ҳәан Сосновая роща, иреиӷьу акрыфарҭа ҳәа Ерцахә. Анаплакқәа Азид, Прорыв года, иара убас Аҟәатәи ахштә зауад. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапы рыҵаҩуп 130 еиқәшаҳаҭра. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз, анапы зҵаҩу аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны. Даара ҵак ду аҳҭоит аҳәынҭқарра анапхгара ари афорум, избанзар абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ҳаҩсыз афорумқәа рлацәа бзиоуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳаекономика азыҳәан. Ишәгәалашәоит ибзианы, ҵыԥх абри аамҭа азыҳәан афорум анымҩаԥаҳгоз, абри афорум иалагӡаны аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵаҩын. Убарҭ аиқәшаҳаҭра иҳарҭаз алацәа иахьа аабаратәы иҟоуп. Ари афорум иалагӡаны алшара роуеит Аԥснытәи Урыстәылатәи еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы аус адызуло аҳәынҭқарратә амчрақәа реибабара, реимадара, реизыҟазаашьа арҭбаара, русеицура алацәа арбзиара. Ари аус иацҵалатәуп, сынтәатәи имҩаԥысуа афорумгьы алацәақәа ҳарзыԥшуп. Афорум Аԥсны имҩаԥысуан мышкы аҩныҵҟа. Ари амш иалагӡаны еиҿкаан ԥшьыстолгьежьк. Уи иалахәын афорум ахь ааԥхьара змаз зегьы. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ломиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Урыстәылатәи аабатәи аусутә форум иалахәыз аҭааны ирбеит Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭаҿы зыргылара иаҿу ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы. Уи мҩаԥысуеит Аԥсны аҿиара аинвестициатә программа инақәыршәаны. Мышқәак рыла уи аартра азгәаҭоуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шықәсык ҵуеит Кындыӷ ақыҭаҿы зхаҭабзиара ҳараку Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ аргылара иаҿуижьҭеи. Иара адгьыл ҵакыра 4 гектарк инарзынаԥшуа иҟоуп, аргыларақәа ракәзар, ихыркәшоуп, иаанхаз амаҷ аҟаҵара иаҿуп. Гектарк адгьыл аҿы еиҭарҳараны иҟоуп анаша, егьи 3 гектарк рҟны апомидор. Уи аиҭаҳатә Краснодартәи иаагахоит, анаша аиҭаҳатә акәзар, аҭыԥ аҿы ирааӡоит. Аиҭаҳарада ус амаӡам. Иҟоуп егьи абнаҵәҟьа атомат ахьаҟаҳҵо, абарҭ ашлангқәа егьи зегьы, нас иӡәӡәатәуп, ишәтәуп. Ну, косметическая работа ҳаззырҳәо убриоуп ианхан иҟоу. Саженцы, атомат атәы Краснодарантәи иаагоит сынтәа. Еиларҵахьеит Краснодар, ҳара иаҿуп. Егьи уаҵәы ашьҭахь рассада ҟарҵоит. Аԥсны Урыстәылатәи аабатәи аусутә форум иалахәу Урыстәылатәи Афедерациа аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пристансков ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы ирбан иара. Изеиҭаҳәан уи аԥхьаҟатәи аусушьа, иарбан уҭраҭых хкқәоу иаадрыхраны иҟоу, аалыҵ Аԥсны анҭыҵ иахьырҭиуа уҳәа ҳазҵаарақәа жәпакы дрызҿлымҳан. Иара иҳәеит, угәы иахәаратәы ишыҟоу аамҭа кьаҿк иалагӡан ас еиԥш иҟоу анаплакы аргылара ахьалыршахаз, Урыстәыла аганахьала аԥхьаҟагьы ацхыраара шыҟало. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш иҟоу анаплакы аргылара ахьалыршахаз араион азы кырҽаҵанакуа. Ҵыԥх имҩаԥгаз афорум аҿы анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иабзоурахеит ас еиԥш анаплакы аргылара. Уи акыр аџьабаа адбалоуп, ҳалызшәа бзиақәагьы аанашьҭып ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит аминистр. 60 рҟынӡа аусура ҭыԥ ҟалоит, уи адагьы абиуџьет ахь инеиуа аԥарақәагьы иацлоит, араион абиуџьет ахаҭабзиара иаҳа еиӷьнатәуеит, ижәдыруеит ибзианы, шықәсык аҩныҵҟала иҟаиҵаз даара ирацәоуп, ацхыраарагьы ҟалеит ҵыԥх, афорум аҽны знапы зҵаҩыз ақәшаҳаҭра иақәыршәаны аԥара азоужьын, 340 миллион рҟынӡа инаӡоит иалагало аԥарақәа, даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит, аха анаплакы аиҳабы илаиршаз рацәоуп, ишиҳәо еиԥш, мызкы аамышьҭахь ара аусура ҳацнархоит, ҳазԥшу алҵшәақәагьы ҳауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, аԥхьаҟа егьырҭ Аԥсны араионқәа рҿы ас еиԥш иҟоу апроектқәа рхацыркразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аицәажәарақәа шыҟоу. Иахьа иаҳҭоу асасцәа анаплакы анырба гәахәара ду рнаҭеит, аԥхьаҟагьы ҳусура аҳәаақәа рыҽҭырҭбаауеит, иҳәеит аминистр. Аԥеиԥш бзиа амоуп, нас, ҳгәы иаанагоит, ари аус аанҳажьӡом, ԥхьаҟа ҳацҳраауеит, Урыстәыла аганахьгьы, нас, дара ирҳәо ала, еиҳадгылоит. Кындыхтәи ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакаҿы мчыбжьқәак рыла апомидори анашеи аиҭаҳара иалагоит. Анаҩс раԥхьатәи аҽаҩра жәабранмзазы еиныргалараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа имҩаԥысит Ивановатәи аобласт аҟны иҭрыжьуа аалыцқәа рцәыргақәҵа иармарка. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи анаҵазы ааԥхьарала ҳтәылахь иааит Ивановатәи аобласт аҟынтәи абаус адуларҭа наплакы ахаҭарнакцәа. Урҭ араҟа ирзаԥҵан алшара иҭрыжьуа, зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ ацәыргақәҵа амҩаԥгара. Ара ицәырган хыԥхьаӡара рацәала шәҵатә ҷыда, ацәарҭа маҭәа, акҿира маҭәа уҳәа абзазараҿы ауаҩы ихы иаирхәаша. Ҳарҭ убас ҳгәы иаанагоит, иахьа Иваново иҭрыжьу еиуеиԥшым аҩнымаҭәахәқәа, убри азҿлымҳара арҭоит Аԥсны иқәынхо ауаа. Убри инамаданы иахьа абра ацәыргақәҵаҿы иҳамоуп иара азанааҭтә шәҵатәқәа, ампахьшьы, ашьаршьаф, ахәчы, иара убас аҩны иуҭаху зегьы. Аԥсни Урыстәылеи аабатәи русуратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз ацәыргақәҵаҿы аҭааҩцәа ирыман алшара иргәаԥхо амаҭәақәа раахәара. Урҭ иахьҭрыжьыз аҭыԥаҿ иақәырҵаз ахәалоуп ишырҭиуаз. Ацәыргақәҵа еиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп раалыҵқәа иаарласны ҳтәыла аџьармыкьаҿгьы раларҵәара. Татиана Евгеньевна Круковская убри лоуп иахьа абра иаазга аҭыжьымҭақәа. Зегь ҳақәҿиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абра аџьармыкьа хлыртыр лҭахуп, изиашоу ахә иацымҵаӡакәа, иара убра аҭыжьымҭа ахәқәа зыҟоу абра Аԥсны аагара. Аусуратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Ивановатәи аобласти рхәаахәҭра аглыхратә палатақәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аабатәи Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум аусура иацнаҵеит ашьыбжьышьҭахь. Хазы-хазы имҩаԥган аекономика еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызкны аспециалистцәа реицәажәара, урҭ рхықәкы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аусутә форум амҩаԥгара зегь раԥхьа хықәкыс иамоуп аекономикатә еимадарақәа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара рымҽхак арҭбаара. Ари аус аҟны имаҷым аҭыԥ ааннакылоит арегионал бжьаратә усеицура. Ари азҵаара ауп излацәажәаз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәҳаахәҭра ахаҭарнак Владимир Некрасови ахәҳаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиеи рхантәаҩрала имҩаԥгаз агәыԥ аилатәара. Иҳәан, арегионал бжьаратә усеицура шьаҭас ишамоу Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭрақәа рацәаны иҳабжьоуп Урыстәылеи ҳареи, аха убри инаваргыланы иҟоуп 50 регионқәа Урыстәылатәқәа Аԥсны еиуеиԥшым аҟынтәи аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп. Иара аинститут ҿыц иааҭартәыз аекономика азинқәа ирызкны убраҵәҟьа уи атема ҳамоуп, 2019 инарыгӡаны еиқәыршәаны ираҳҭоит ҳәа. Аицәажәарақәа ирыбжьарҵеит, уи анагӡара аҭахым, аха убри анагӡара аҟны иадԥхьалатәу, насгьы иаԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсны иара аекономика аминистрцәа реилазаара аҟны акәзар, ҽаџьара акәзаргьы, иара абри назыгӡо аҭыԥла. Избанда ак иаҿу аус, уи ара Аԥсны аус иуам, Урыстәыла аус иуам, рыбжьара аӡә дыҟазароуп есымша, есҽны ирыдгылан ирыцызуа ҳәа. Убри акы аԥхьа иргыланы ҳалацәажәоит. Аҩбатәи абыржәы акьысқьа Москвагьы ицәырыргаз 25 шьаҿа захьӡу аекономика ашьақәыргылара ҳәа, убрагьы иарбоуп убри аҩыза. Афорум аусураҿы убасгьы иалацәажәан атуризм аусхкаҿы аусеицура азҵаара. Уи азы хазы имҩаԥгаз аилатәара напхгара арҭон Урыстәыла атуризм азы аусбарҭа жәларбжьаратәи аусеицуразы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Теодоровичи Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахбеи. Аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ҳреспубликахь раара аус аҟны арҭ аҩ-усбарҭак аусеицура рыбжьоуп. Уи азы уаанӡа рнапы анырҵахьан аиқәшаҳаҭра. Агәыԥ аилатәараҿ иалацәажәеит ари аус амҽхак арҭбааразы ахырхарҭа хадақәас иҟоу. Асҭамыр Ахба иҳәеит аусеицура арманшәаларазы азакәан ҿыцқәа рыдкылара аҭахны ишыҟоу. Аԥсны аекономика ашьҭыхраҿы акраҵанакуеит имаҷуи ибжьаратәуи Аԥсни Урыстәылеи русҭкылаҩцәа русеицура. Уи арманшәалара азҵаарақәа ирызкын Евразиатәи аинститут адиректор хада Владимир Лепехини Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиеи рнапхгарала имҩаԥгаз аицәажәара. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи рҟынтәи аусҭкылаҩцәа. Иазааҭгылеит ари аусхкаҿы лшарақәас иҟоу рызҵаарақәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар изыригеит Шәкәырчатәи аӡҭачы ахықәан амшын транспорттә логистикатә комплекс аргылара аконцепциа аӡыргара. Уаҟа иарбоуп аратәи аусурақәа рымҩаԥгара шеиҿкаахо, аргыларақәа рнаҩс иара инанагӡо аусқәа, иара иақәхарџьхо аԥаразы алкаақәа ҟаҵахоит. Апроект авторцәа ражәақәа рыла, аусурақәа рынагӡара алыршахоит 24 мзы ирылагӡаны. Ари апроект акыр азҿлымҳара азыҟарҵеит Урыстәылатәи аинвесторцәа. Даур Инафшьба, Алықьса Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган Аԥсни Урыстәылеи русутә хеилак аилатәара. Уи иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнакцәеи Жәларбжьаратәи акультуратә усутә центр аусзуҩцәеи, ахәаахәҭра знапы алаку акомпаниақәа реиҳабацәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи. Ирылацәажәон ахәаахәҭра аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Сынтәа аашықәса ҵит Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум аус ауеижьҭеи. Ҵыԥх аахыс аҩтәылагьы рыбжьарҵахьоу аиқәшаҳаҭрақәа рацәоуп. Ҳусеицура аԥхьаҟагьы алҵшәа бзиақәа аанашьҭырц азы ауп ҳзеизаз, иҳәеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц. Убасгьы иациҵеит, ацитруси аҩы аалыҵқәеи инарываргыланы, ааигәа Урыстәыла иҟаз ацәыргақәҵаҿы ацха шцәыргаз. Уи ахырхарҭа иааиуа ашықәсазы иҵегь аҽшарҭбаауа. Аԥсны Урыстәылатәи аусутә хеилак ахантәаҩы Андреи Сергеев иҭабуп ҳәа ахиҳәааит зегьы аамҭа ԥшааны иахьеизаз, ахәаахәҭра аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа ртәы алацәажәаразы. Иагьрыдигалеит зегьы еицаҳзеиԥшу актуалра змоу азҵаарақәа рышьҭыхра. Ҳара ҳабжьара иҳамоуп ирацәаны ҳзыргәамҵуа азҵаарақәа, урҭ уаҵәы акәӡам ианыӡбатәу, иахьа ҳаламгар, нас актуалра ацәыӡыр алшоит ҳәа игәаанагара иҳәеит аабатәи афорум ахантәаҩы. Аилахәыра «Дары Абхазии» шьҭа хышықәса ҵуеит ахәаахәҭра аганахьала аус ауеижьҭеи. Уи аиҳабы Ельдар Шохин иазгәеиҭеит, уи аамҭа иалагӡаны хцәыргақәҵак рхы шрыладырхәхьаз. Раԥхьа аусура ианалагоз афихуа иалху аџьем ала ицәырҵит. Анаҩс аҩнтәи ашәырӡқәа рыла рхы ӡырыргеит, уи алагьы Урыстәылатәи аџьармыкьахь ицәырҵит. Уажәазы аиқәшаҳаҭрақәа ҩба рнапы рыҵарыҩхьеит Урыстәылатәи акомпаниақәеи дареи. Раԥхьаҟатәи рыгәҭақәагьы иреиуоуп Урыстәылатәи аҳаирпланқәа рыҟны ашьыбжьхьа иҿызкаауа акомпаниақәа руак афихуа џьым рыдгалара. Посмотрим, пока предварительно. Макьаназы аконсультациоуп имҩаԥаҳгахьоу уи аҵыхәала. Дара ҳақәдыргәыӷит ари аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ааԥынразы ишыҟало. Иара убас ҳара аинтерес ҳамоуп Нхыҵ Кавказ акурортқәа рҿгьы ҳаалыҵ рыдгалара. Аилахәыра дареи Абхазиа аиҳабы убасгьы иазгәеиҭеит, рыгәҭакқәа зегьы ралыршаразы афинанс цхыраара шрызымхо. Астолгьежь иалахәыз зегьы ари апроблема иақәҿырҭит, ирзааҭгылеит убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит 2017 шықәсазы аруаа рыдҵақәа рынагӡашьа. Иааидкыланы имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа рыхәшьа нхара амам ҳәа ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҭынчра уҭахызар, аибашьра уҽазыҟаҵала рҳәоит аруаа. Иахьа уи ҳара ҳзы актуалра амоуп, Қарҭаа рхарала Аԥсни Қырҭтәылеи абџьар ахамырхәаразы аиқәышаҳаҭра ахьрыбжьам иахҟьаны. Убри анаҩс, ақырҭқәа рыр ашьақәгылараҿы ацхыраара ҟарҵоит НАТО иалоу атәылақәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы иаҭахуп Аԥсны арбџьармчқәа рырӷәӷәара, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хадеи аминистри рыдҵақәа рынагӡара. Ашықәс иалагӡан имҩаԥган акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа, ахысрақәа. Дара арезервистцәа реиԥш ирылахәын Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа акурсантцәеи архәҭақәеи. Ааира шәаҿума, ааира? Еилыскааит. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аруаа аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргон. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҭан арратә мазара. Арраа ражәахәқәа рыла, атәылахьчара аминистрраҿы рҽалыркаауеит арра ҳаиртә мчқәа, адҵа ҷыдақәа назыгӡо аотриад, артиллериатә ар ргәыԥ. Ажәахәқәа убасгьы ирныԥшит алеишәа аганахьала ауадаҩрақәа шыҟоу макьана. Аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, иҟоу аҩыжәрақәа раԥыхра шаҭаху иаарласны. Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирылго афицарцәа усурҭала ишеиқәыршәатәу, змаҵзуратә уалԥшьақәа ишахәҭоу иззынамыгӡо шәнаскьа ҳәа раҳәаны. 2018 шықәса рзы Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирылган иаауеит 60-ҩык инареиҳаны афицарцәа ҳтәылауаа. Мираб Кьышьмариа арратә комиссарцәа ргәы рҽаниҵеит, аҿар арра маҵзурахьы рдәықәҵара ишахәҭоу ианеиҿырымкаа, азҵаара даҽакала ишықәыргылахо азы. Арратә прокуратура ишьақәнаргылеит акомиссариатқәа аҿар арра маҵзурахь рдәықәҵараан азакәан шеиларго. Аруаа рҿаԥхьа 2018 шықәсазтәи адҵа ақәыргылан. Уи аамҭа иалагӡан Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу архәҭа имҩаԥнаргоит аҽазыҟаҵарақәа егьырҭ архәҭақәа алархәны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәс ҳтәылаҿы ирылаҳәоуп Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ишықәсны, сынтәа иара ихыҵит 100 шықәса. Ари арыцхә инамаданы, изныкымкәа араионқәеи ақалақьқәеи рыбжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы имҩаԥысхьеит жәлар рпоет игәаларшәаратә хәылԥазқәа. Аԥсуа бызшәа амш инақәыршәаны Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан имҩаԥган Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, арҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа, ақыҭауаа. Ажәабжь иациҵоит Алиас Қорсаиа. Ҷлоу хчнызаԥ анаҩс халар, дунеи салаԥшуеит хара, уахьтә сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Умрахәага сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. 100 шықәса раԥхьа диит аԥхьаҟа Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахаз Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Иара иԥсҭазаареи ирҿиареи зегьы ижәлар ирзикит. Жәлар рпоет ирҿиамҭақәа хәы змаӡам ҭынханы иҟоуп аԥсуа литератураҿы. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рыла иааӡоуп абиԥарақәа маҷымкәа. Уи аԥҵамҭа ссирқәа угәаҵанӡа инеиуеит, удырхәыцуеит. Уеилдыркаауеит аԥсуа бызшәа иамоу адоуҳа мчи аԥшӡареи. Аԥсни Ҟабарда жәлари рпоет иажәеинраалақәеи ироманқәеи даҽазныкгьы агәра удыргоит иануҭахха аԥсышәала иузымҳәо акагь шыҟам, аԥсшәа иамоу ажәар шыҭбаау, иалоу ажәақәа ракәзар ишыҵаулоу. Абри атәы рҳәеит Ҷлоутәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысуаз жәлар рпоет изкыз ахәылԥаз аартуа аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Апрограмма еиҳараӡак Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәа рыла ишьақәгылоуп. «Ашықәсқәа рышьҭа» ҳәа захьӡу истатиеи, иара иавтобиографиатә роман «Ахаҳәаҩсеи» ирылхны асценахь ииаган ахәыҷқәа хәмаруеит, еиуеиԥшым аҭыԥқәа алхны. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, ишдыру еиԥш, еицырдыруа уаҩын, ҳара ҳажәлар мацара рзы акәым, Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегьы рзыҳәан дпатриот дуны, дҿахәҳәаҩны дыҟан. Ҳәарада, иҩымҭақәа иаԥиҵаз ҳлитература, ҳбызшәа зырбеиаз иреиуоуп аҟынтәи. Ҳара Аԥсны зегьы инарылкааны ҳгәадура иоуп, избан акәзар, ҳқыҭа иалиааз уаҩуп. Убри ҳгәы ҟанаҵоит, есқьынгьы иӡбахә аҳәара, ҳара, иара ила ҳхы аҳаракра, иара ҳара дҳараҳкуеит ҳәа ҳалагом, избан акәзар, усгьы дҳаракуп. Баграт Уасил-иԥа хаҭала дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа ирҳәоит иара дышуаҩы аамысҭашәаз. Ҳәарада, макьанагьы жәлар рпоет ижәлар ирзынижьыз алитературатә ҭынха ахә аҵыхәтәанынӡа ишьаӡам, акыр иуадаҩуп уи аҟаҵарагьы. Ашәҟәыҩҩцәа иазгәарҭон, аԥсуаа Баграт Шьынқәба ида даҽа шәҟәыҩҩык дрымамзаргьы, ҳлитература ахааназ ԥсраӡра ақәымкәа ишыҟалоз. Избан акәзар, апоет ду ибаҩхатәра иахылҿиааз ԥсра зқәым ипоезиатәи ипрозатәи ҭынха наунагӡа аҭоурых ианхалоит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ипоезиа, ипроза, ирҿиаратә дунеи агәылаԥшра еснагь насыԥуп, еснагь уи разҟы бзиоуп. Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература, апоезиа аԥхьа инаргыланы илшамҭақәа даараӡа ирацәоуп. Асахьаркыратә литература, апоезиа, аԥсуа бызшәа иамоу алшарақәа инарҭбааны ицәыригеит, адунеитә классикатә литературақәа рыгәҭа игылартә иҟаиҵеит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дыруаӡәкуп амилаҭтә литература аҩаӡара шьҭызхыз, уи адунеитә литература иахәҭакны иҟазҵаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Иара иԥҵамҭақәа еиҭагоуп еиуеиԥшым абызшәақәа рахь. Жәлар рпоет ироман «Ацынҵәарах» иабзоураны адунеи зегьы ирдыруа иҟалеит ҳажәлар амҳаџьырра ирзаанагаз агәаҟра. Ари ашықәс ииашаҵәҟьаны ныҳәоуп, ныҳәа дууп, избанзар, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишықәсуп ари, апоет, шәышықәса рахь знык ииуа поетуп. Ари зҿахәы зҳәаз, зыдунеихаан аԥсуара аҟанаҵ, ҳбызшәа аҟанаҵ, ҳаԥсуа культура аҟанаҵ, ҳдоуҳа аҟанаҵы ахааназ еиқәхаз, ахааназы иҳацу поетуп. Апоет ажәеинраалақәа рыҩра далагеит дышқәыԥшӡаз. Раԥхьатәи иажәеинраала иҩуеит 17 шықәса анихыҵуаз. Иара еснагь агәалаҟазаара изаԥызҵоз иажәеинраала ссирқәа рыҩраҿы ицхраауаз, ацәанырра изҭоз ҭыԥны иҟан иқыҭа гәакьа Ҷлоу. Бзиа ибон арахь аара, иашҭа ҭбаа агәаны игылоу аҵла ашәшьыраҿы дтәаны иԥсы ашьара. Джәабжь еиҭаҳәаҩ бзиан, ибзиаӡаны инаигӡон жәлар рҳәамҭақәа ирылхыз афольклортә ашәақәа. Баграт Шьынқәба ҳәынҭқарратә усзуҩын, дбызшәадырҩын, дыҭҵааҩын, инапы рылакын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы напхгара иҭон Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ирҳәоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дара рзы егьа аамҭа царгьы дҿырԥшыганы дшаанхо. Баграт дуӡӡа ишәышықәса ахыҵра иазкны аиҳабыра ашьаҿа дуӡӡа ҟарҵеит, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ари ашықәс иара ишықәсны ирыларҳәеит. Ҳажәлар зынӡа имаҷуп хыԥхьаӡарала, аха насыԥ рымоуп ажәлар Баграт еиԥш иҟоу уаҩы данроулак. Ажәлар иага имаҷзаргьы, Баграт иаҟара уаҩы данрымоу, амилаҭ ирылаӡӡом, адунеихаан рыхьӡ ыцәаӡом. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Баграт Шьынқәба иҩуан аибашьра афырхацәа ирызкыз ажәеинраалақәа, ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит апоет иаԥҵамҭақәа. Мрагылара, мраҭашәара, зегьы еимыздон еиԥш абар, Са сазааит хшыҩ еилкаарак, иҟамлозаап дгьыл наӡарак, сааԥшны сқыҭа хәыҷ сымбартә. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак, сишь закәызеи, нас иабыкәу? Акәыкәу хәыҷ, кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥылеит ааԥынрак. Ашәҟәыҩҩы имшира иадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатә азы Шьынқәыраа рыхьӡала иҭабуп ҳәа реиҳәеит Бенур Шьынқәба. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа иахьа арҵаратә процесс аҟны апрограмма иалагалоуп. Уи даҽазныкгьы иарҵабыргуеит ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа ԥсра шрықәым. Алиас Корсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны даҭааит ааигәа Аԥснытәи агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рфонд ахаҭарнакс иалхыз 2008 шықәсазы «Адунеи аԥшӡа» ҳәа ахьӡ иаԥсахаз Ксениа Сухинова. Агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны лара дырҭааит зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷы чымазцәа змоу Аҟәеи Абгархықәи Мыркәылеи инхо хҭаацәарак. Урҭ рзы афонд ахаҭарнак еиқәлыршәеит шықәсык ирызхаша ахәшәқәа. Иара убас Ксениа Сухинова даҭааит Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат. Ҳамҭасгьы иалҭеит 75 цыра аӡынтәи ацәарҭа қәыршәқәа. Ас еиԥш аҳамҭақәа зауз Аҟәатәи алицеи-интернат аиҳабы Лариса Каԥԥҳа ҭабуп ҳәа лалҳәеит Аԥснытәи агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рфонд ахаҭарнак иҟалҵаз ацхырааразы. Иаҳҭааит ауаа бзиақәа, иаҳзааргеит аҳамҭақәа ахәыҷқәа рзыҳәан, аџьалаԥхақәа. Абыржәы азыҳәан ҳгәазыҳәарақәа зегь раҵкыс абри акәын иаҳа ҳгәы иахьызшьуаз, ахәыҷқәа иахьтәоу иахьгылоу рҭыԥ маншәалан ибзианы иҟаларц азыҳәан абас ацхыраара ҳарҭеит. Дара ахәыҷқәа цеит, иашан, избанзар иахьа ахәыҷқәа уҳашьҭуан, аихшьалақәа ҟаҵаны рыҩныҟақәа иҳашьҭит, аха ианааилак ирбоит, ираҳауеит, иԥшӡаӡа ҳзырзыԥшу. Иԥхаҵәаҵәаразы руаҭахқәа ҿио иҟалоит, иҭабуп идуӡӡан. Ҳара ҳгәыҳалалратә фонд хықәкыс иамоу абас еиԥш асоциалтә-економикатә уадаҩрақәа змоу аҭаацәа рыцхыраара. Зегь ҳалымшаргьы, хәыҷык иҳалшаз ҟаҳҵеит. Аԥсны даҭааит агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ Ксениа Сухинова. Лара даҭааит Аҟәатәи лицеи-интернат. Ираҳҭеит аӡынтәи ахызақәа ахәыҷқәа рзыҳәан. Насгьы дырҭааит аҭаацәара ауадаҩрақәа змоу, шықәсык ирызхаша ахәшәқәа рзааҳгеит. Абас исҳәар исҭаху, абас ирацәаны иҳалымшаргьы, иҳалшаз ҟаҳҵеит. Досу иара илшарақәа ирҭагӡаны илшо ҟаиҵар бзиан. Аԥсныҟа иаагоуп ақыҭанхамҩатә ҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы ахимикатқәа. Ацитрус шәырқәа рыхәышәтәразы, иара убас арахә рчымазара аанызкыло авакцинақәа ааган агәыҳалалратә зҵаарақәа рзы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа реимадаразы Аԥсны Ахада ихаҭарнакра аусбарҭа абзоурала. Уажәы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҟны аиҿцәажәарақәа цоит амармалташьтә птәы аҿагылараҟны ацхырааразы. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аԥхасҭа ҟазҵо рнырҵәаразы 2-3 шықәса аҭаххоит, 2 131 548 мааҭ рыхә ахимикатқәа рыҭоуп ақыҭанхамҩа аминистрреи Аԥсны аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзуреи. Аҟәа иблит афатә ҭирҭа адәқьани акрыфарҭеи. Абылра ҟалеит октиабр 27 уахынла асааҭ 1 азы. Амца акит Ешба имҩаду аҟны еихагылак змоу ахыбра. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит амцарцәагатә машьынақәа ԥшьба. Амца дырцәеит, аха ахыбра абжеиҳара блит. Ԥсҭбара ҟамлеит. Адәқьан аԥшәмацәа руаӡәк лажәақәа рыла аԥхасҭа ироуз иартәеит 2 миллион мааҭ рҟынӡа. Ашьыжь абылра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит Аԥсны аҳәынҭқарратә былратә хылаԥшра аинспекторцәа. Дара иҟарҵаз ахәшьарала иблит 200 метр ԥшьыркца рҟынӡа. Иҟоу агәаанагарала, абылра ахҟьеит афымцатә мыругақәа ртехникатә хархәара анапҟарақәа реилагара. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, асабша аҽны Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзар ақәа леиӡом, амҽыша аҽны амш цәгьахоит, ақәа леиуеит, уахынла 11, 13, ҽынла 17, 19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.